Ама хаастаах дьоннор ааттарын уларыттахтарына уларыйыахтара дуо? Наһаа элбэх киһи аат уларытыан баҕарар даҕаны, иһин биир уларыйыам уоҕа, уруккутун курдук хаалыам диэн саарбахтыыр дьоннор наһаа баар эбиттэр. Мин эһиэхэ бүгүн биир наһаа үчүгэй аат уларыппыт кыыс туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Кини биэһэнтэн тахса саастаах аатын уларытарыгар араас сири-дойдуну кэрийэн, дьону кытары кэпсэтэн, айылҕалаах, талааннаах дьоннор киниэхэ хаста даҕаны эппиттэр эбит ааккын уларыт, ааккын уларыт диэн. Уонна кини дьэ бу быйыл кэлэн ааппын чахчы уларытар эбиппин диэн турунан наһаа үчүгэйдик кинини кытары тэҥҥэ үлэлэстибит. Уонна бу соторутааҕыта аат уларытар кыргыттарга трансформация диэн кулууптаахпын. Ол кулууп чэрчитинэн көрсүһүү буолбута. Ол онно кэлэн бэйэтин санаатын үллэһиннэ. Бу кини аатын уларытаатын кытта хаамай интэриэһиргээбитэ диэн ас астаан саҕалыыр буолбут. Аат уларытыан иннинэ ас астыыр өттүтүгэр олох наһаа сүрэҕэлдьиир эбит, наһаа элбэх энергия баранар эбит. Онтон билигин саҥа аатын ылынан, наһаа чөдүк үөрэ-көтө ыллыы-туойа астыыр буолбут. Онон, кыргыттар, хаһан баҕар, ханна баҕар, хас баҕар сааскытыгар ааккытын уларыттаххытына, эһиэхэ иһин биир туох эрэ наһаа үчүгэй уларыйыылар кэлэллэр. Ол иһин аат уларытар санаа баар буоллаҕына, аан бастаан бэрэбиэркэлэтин, чахчы бу кырдьык мин аатым, миэхэ харчыны, баайы-дуолу, доруобуйаны, ситиһиини аҕалар эбит дуу суох дуу диэн, бу аатым миэхэ ыарахаттары аҕалар дуу суох дуу, аат уларытарбар туох эмэтэ мэһэйдиир дуу суох дуу диэн быһаартаран баран аат ылынарга турулаһын. Уонна саҥа ааттаах, саҥа олоххо үктэнэргитигэр бэлэм буолун.